Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya teknisi GSM. Kali ini saya akan berbagi ilmu yang sangat bermanfaat, di mana ilmu ini saya dapatkan sendiri dan pertama kali di dunia. Dan sejauh ini saya praktekkan hampir 2 bulan, sudah terbukti paten dan memang jos gandros. Musuh daripada seorang teknisi ada 2. Pertama, lampu mati, dan yang kedua adalah terserang penyakit flu, baik itu flu ringan, flu berat, ataupun yang meler. Pokoknya kalau udah duduk lagi servis HP, ingus nunduk udah terganggu dah. Dan ini saya buktikan sendiri dan saya praktekkan sendiri, dan memang terbukti hasilnya memang luar biasa. Dan ini pertama kali ini rambut saya putih juga akibat keracunan macam-macam, minum obat flu ini, karena sangat mengganggu flu ini. Dan saya akan bagi ini. Dan sebelum nonton video lanjut ini, jangan lupa subscribe, bantu saya di dunia per-YouTubean. Baik, langsung simak penjelasan saya ini. Pertama, sediakan alkohol yang alkohol yang 70%, 75%, terserah. Yang jelas ini jadi obat paten saya untuk mengatasi flu yang ringan, meler, hidung tersumbat, dan ini saya buktikan sendiri. Baik, simak bagaimana saya mengatasi flu yang saya tahan hampir belasan tahun, dan sangat disayangkan baru 2 bulan ini saya temukan. Oke, simak. Ternyata ini begitu simple. Ibu tuh udah. Bro, alkohol gini. Hirup sedalam-dalamnya. Hirup sedalam-dalamnya sampai merasakan tarikan di dalam sini. Saya biasanya kalau pagi alergi, habis mandi wajis udah selesai, kerjanya sudah terganggu udah. Nih, hirup sedalam-dalamnya, sehabis-habis napas kita. Praktekkan ini 3 kali 4 kali sampai membuahkan hasilnya. Setelah 3 menit 4 menit ke atas sudah, insya Allah flu-nya akan hilang, melernya pun akan hilang. Buat teman-teman teknisi yang sering flu, atau teman-teman yang lain yang nonton video saya, yang subscribe video saya, yang mencari flu, silahkan praktekkan. Sediakan alkohol dan ikutin video saya tadi. Semoga bermanfaat. Silahkan komen bagaimana untuk yang lain-lainnya. Itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.